Básicamente nos tin un den recesso, esey ta un, nos bisa un live broadcast cu nos a bin ta hiba den ultimo dianan den recesso aki pa papia riba topiconan. Anto den esey tambe ta tin un di e topiconan cu nos a papia, nos a papia riba ACU, riba vonnis di refineria, e indocumentadonan cu a sali liber. Anto nos ta papia tambe riba algun cosnan, rumornan cu nos a bin ta scucha y tende riba situacionnan cu ta pasando na Cas di Corsou. Pero riba e cuadro aki nos a comprende tambe, vooral riba e parti di cameratoezicht, cu tin cosnan cu no a cana dje bunita ey, laga nos bisa asina. So bo ta comprende si pa e seguridad, pero e cosnan cu no ta cana dje bunita ey. Pero mirando cu despues e cos a tuma un otro vuelta, vooral riba e parti di con esaki ta instala of etc., nos a dicidi cu door cu nos tin sigur scuchando dolornan di otro, di ambtenaarnan cu ta wordo oprimi, dolornan di, laga nos bisa casi, bullying, cosnan cu no ta bon pa e imagen cu nos kier hiba sigur pa cu gobernacion di nos pais, nos como sigur parti di fraccion, pero sigur lider di fraccion a entrega un 47 pregunta cu ta regarda sigur tur e puntonan cu ta esencial cu nos kier sa mas mihor riba dje y spera cu ta bini un claridad, pues esey ta e parti di nos tarea parlamentario. 47 pregunta, esey ta significa cu tin un cantidad di cos cu no tin un contesta ainda, pero cua ta cu mas ta atencion? Bom, basicamente, bo ta mira di e forma cuanto hendenan a bini tambe y bo ta tende e dolor y tambe con e posicion, laga nos bisa, di con ta tuma, por ehempel, un posicion pa bini cu camera, anto sigur poniendo un caminda cu kisas no ta basa riba un experto of algo cu a bini duna e informacion aki, pero gewoon riba kico nos ta pensa ta bon y bo por a pone, por ehempel, un bewaker, di con no haci uso di esey. Kico ta e cosnan cu ta pone cu di berdad e ora e ta sinti cu na hende ta wordo bespied. Of nan ta yama nan casi bo ta bisa sluip. Si, dus esaki ta e efectonan cu bo ta trece den un ambiente casi bo ta bisa no mas saludabel y sigur despues di mirando cu bo tin un cantidad di funcion cu hendenan a bay for di Cas di Corsou, otronan cu a sigui nan carera y motibonan di con nan ta sigui nan carera. Pasobra si bo ta un bon werkgever cu, no, cu nos gobierno mester ta, bo ta soro semper pa e hendenan cu bo tin, pasobra ni maske cu ta abo a nombra nan of no, e ta bay pa e trabou cu nos ta haci pa nos pais. E ambtenaar ta un dienaar. Anto e hecho cu nan tin dolor y bo tin cu scucha nan, esey ta e tarea. Un funcion politico no mester usa su poder pa haci cierto tipo di trabou cu no ta cay bou di dje. E tin cu keda si cu bo pasobra bo ta temporal. Bo no mester mal usa ni laga nos bisa impone poder pa abo por sinti cu bo ta poderoso.